Me, I join Supreme Court. You know, court na small court now. Yes, abi. Hey, you mad, abi? Abi, you dey mad. Calm down, calm down, calm down. Dey worry you. Baba, calm down. Something dey worry you, abi? You dey carry this man, abi, that dey come. You dey mad. Wait, wait. Wetin You dey mad. Oh, wetin happen here? Wetin happen here? Something dey worry you. Let me. Hey, you dey mad. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Ipali Talker, aka Gabriel, the voice note guy. It's another day that the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. Una already know now. Right here is Barrister Black from the Black Chamber. I don't know how. Sorry to say, oh, I don't want to insult your profession, oh, but I don't really know how you manage to become a barrister. It's the Lord's doing. It's the Lord. It's the Lord's doing. Because this your Black Chambers, like, I've never heard of it. And anyways, that's fine. So that's the only active chamber we have in the country right now. It's very active. Any case, we are there for you. We are here to settle. See, you look unserious. That's my problem. You look unserious for Maybe it's my personality. I don't like to take things serious. I like to Okay, on a serious note, so Barrister Black, you know the initial issue we had Yeah. between you and your brother. So now, what is the issue? You say you want to see me. So wetin you want to tell me now? What's the situation with you and your brother? No, my brother, me and my brother no get issue at all. We don't have issue at all. As a matter of fact, my brother cannot come and start dragging properties with me. Do you understand? So it's not a threat. You It's not a threat. I've settled with my brother. It's not a threat at all. You have settled, or you are just saying it to just make things. No, see, I'm in the first place. I'm not supposed to even. You see that last encounter we had is because I wanted you to just let it not look as if I'm trying to be oppressive. So that's why I had to approach him in a calm manner. In a calm manner. If not, on a normal terms, I'm not supposed to discuss properties with him because he's not a legitimate son of my father. Do you understand me? So Not a legitimate son of your father. Yes, he's not. His mother is a side chick. They don't pay duly dues on his mother's head. You understand? So I cannot be, you know, so banting words with somebody that, I you get the point now. I get the point. I get the point. Please, so imagine my reputation. So where are we going to now? Where are we going to now? Yes, I want to show you one of the properties that my father left behind. I want everybody to see it because I want to sell it. You want to sell it? I want to sell it. You understand? Because I need money. So I just want to show you. Is your brother aware that you want to sell your father's Gabriel, Gabriel, please, please, I beg. If me and you dey talk, no dey call my brother join this matter. My brother no get case for this matter. I don tell you this thing before. Ah, just help me use your platform, make we sell this land. Shey be dey call your You want to sell your land wey belong to your father, wey your father It belongs to me. It belongs to me. Wey belongs to you. Na my land. I dey tell you something. So what if your brother come get problem, come begin get problem with you? Now I go lock am for 6,000 years. Me, Barrister Black, my chambers will do everything to shut that boy down. He's a nobody. How can that young boy of yesterday be dragging properties with me? Imagine. No, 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 no. A legal luminary. It's a let down on my capacity and my personality. How can I? I mean, I'm just trying to say this for posterity's sake. Me, I don't want to enter wahala. Okay, what's going to happen here is, you guys have heard. He said he wants to sell his father's land. Yes, yes, please. So we are going to go to the father's land. I'll show you the site. We're going to show you the site where the land is. So anybody that is interested, what do you want to use the money to do? I'm sorry to ask, but do you have any plans for the money? Ah, Gabriel, you know this thing now. You know, you say as things dey go, person, you know, dey young every day. You need to settle down. Okay. Understand? So I have this sweet girlfriend of mine. I've been, you know, me and her don dey package for years now. So you want to get married to her? I want to settle down. I want to tie the knot. You want to tie the knot. Yes, yes. So guys, if you heard from the horse's mouth, you're about to tie. You want to tie his knot. I want Yes, he wants to tie his knot. Yes, I want to settle down. So not like we're about. It's not a committee marriage. Yeah. He wants to tie his knot. So before he ties the knot, he needs to sell his father's property. Yeah. But the wedding, Gabriel. Classic now. Classic. Oh, you go there now. You say you go come and Okay, no wahala. I will be very careful when I come in because that your brother be like person join cult. No, you know, me, I join Supreme Court. You know, court na small court now. Okay, you guys just watch out as we go to the land so you can see the land. We just hope that everything works out accordingly. So please, if you have money to buy land, keep your cash ready because land is coming to you. This land no get issue at all. Na barrister dey sell the land for you. Yes, directly from the chambers. I'll write every document you need. No, nothing like wayo wayo. No 419. It's not a 419 land. Just keep watching, guys. Keep watching. Thank you. And so you say na this place, abi? Yes, so na here, na here. From here to that place, if you watch very well, you see am. See am. So guys, as you can see, this is where Black wants to sell. Yes. This place na one plot of land already now. The structures inside. So, So na here your father na build fix this thing like this. Yes, yes. Na him build am. How much are you planning to sell this structure? That's the question. You see this land, this land na very, very better fertile land. The land dey just, you know, we no trek too much now. Just close to the road. Very good. You see as we dey come, we just park for there. They go soon, government go soon do this road. And light. You see the neighboring federal light. Yes, federal light na dey this place. And get structure inside. So it's going for 15 million naira. Baba, this place na 15 million. Wetin you dey talk now? What kind of thing is that? With structure inside. Wetin you dey talk? See this place, reach 15. See, and if you check all this place well. See, proper, see things dey on top am now. But you go calm down. But anyways, it's a nice idea. So you guys have seen, he said he wants to sell this property for 15 million naira. But the problem I have is that your asking price, or you can drop it down? Slightly negotiable, or slightly, oh, just slide to anybody, my DM or DM. So anybody. Okay, well, the problem I have is with your brother. That's the problem I have. Yeah, but if you dey call my brother for here, me and you go no dey do this thing now. Me and you, we come, No, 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 no. We talk, make we sell this land. You dey call my brother. Come dey make am look like say this land get issue. Your papa say this land, this in properties, then. Yeah. Say one person, eh? Na him must take everything, abi? Yes, that person must got married first and Yes, na him must take everything. So you know, make una two share the property. Gabriel, my papa don die. Anything wey he talk na him own. This wey you dey tell me na me be the duly heir to this land. You understand me? So I'm not supposed to even come dey follow person, dey do wetin my papa talk before he die. He don die go. I come dey follow my brother. My brother wey I don't even know whether na him even. Well, na him, na your papa na fill this place like. Yes, see, and you see, money dey here. No be money, small money dey fill. You see, they fill here up. So raise am up so that water no go dey enter. Ah, wow, which kind of? You dey craze, abi? You dey mad, abi? You dey mad? Calm down, calm down, calm down. Wetin dey worry you? Baba, calm down. Wetin dey worry you, abi? Wahala. You dey carry this man, abi, that dey come dey, you dey mad. Wait, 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 wait. Hey, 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 Oga, wait, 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 Baba, wait. Baba, wait, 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 wait. Bro. Okay, the small cut, the small cut wey you join, dey give you levels, abi? Eh? Oga, wait, wait, wait. Baba, Baba, calm down, Baba, calm down. You dey come, abi? Wait, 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 wait. I go flog. Wait, wait, wait. Baba, calm down. Calm down. Just make mistake touch me first. Make you know wetin I go do you. I go lock you for 6,000 years. You never even know me. Wait. You don't know me. Shit. You don't know me. You dey talk. You don't know me. Baba, wait, wait, wait. Baba, you calm down now. You calm down now. I will deal with you. Keme, you calm down now. This matter no be like this. You think I play with you? What are you doing here in the first place? Baba, yeah, you calm down now. I go tell you say, I be Barrister Black. You dey hear me? If you follow am physically, I go follow you physically too. Black. Craze. Craze, small boy, you. This small boy follow me dey drag party. You, you. Wait, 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 wait. Keme, Keme, Keme. You dey carry men. Make dem come, make dem come video papa land. I dey sell this land. I dey sell am. Make dem come video papa land, abi? I dey sell this land. Me, I dey sell this land. You dey carry men, make dem come, make dem come video papa land. Make dem see the land. I wan sell am. Me, I wan sell am. 15 million naira go down. If you sell this land, man, know wetin cause am. Nothing you go fit do. You be small boy. If you sell this land, you are a small boy. Shut up. You go change my name. You are a small boy. What can you do? Keme, Keme, what can you do? Sell this land. Keme, calm down. Keme, no, sell this land. Calm down now. It's sold already. But bro, you tell me say you and your brother don align. Una don get am clear. Ipali, Gabriel, I don tell you, anything about this land na my own. I no dey get am clear with anybody. But you, wait now. This is na property wey una no suppose dey fight. No be property. Oya, oya, why una no just share the property? You know, you see say your papa don cook die. Why una no just share the property? I no come here country. Oya, you no fit share the property with your brother. Share wetin? Okay. Share, because share wetin? Because I come talk to you calmly in the first place. You fit say na something wey me and you suppose to share. See, me and you go share this land. How much is 50 million naira? Black. E no reach me do wetin I wan do. You dey hear me? I no fit share am, Gabriel. I no need me. I no need you make you sick o. You no need to sick. Make dem carry you go hospital, man paralyze you. I go finish you here. See am, for the way you dey talk, yeah, I go finish you here. I dey suspect you. I dey suspect you. You. Wait, wait, wait. Don't go. Don't say what you don't know. Please calm down. Calm down, bro. Look at this boy. Bro, wait. Calm down, bro. How you don't know say we dey here? First of all, I want to ask. I want to ask. You know, today now, you know say Arsenal dey play match. Okay. I don baff finish. I tell my woman say, okay, I dey go. Na why I wear Arsenal jersey burst out here. I tell my woman say, how far, I dey go watch match. I dey waka dey go. Na somebody call me, tell me say this my useless brother dey here. Say he wan go sell papa land. Wetin dey happen now? Wetin, I go dey here, Gabriel, I go dey here. Wetin dey happen now? Make this small pikin dey insult me. I go dey here, make small pikin dey insult you. If I leave this land, leave this place. You dey find die. Leave this place. See, you dey find die. Okay, I dey find die. You wan make dem write your history? I dey find die. Okay, because say I dey calm. Make dem talk say, you say I no sabi do am, abi? Make dem talk say you no grow for the law wey you study. You no grow. You think I don't know how to deal with people like you? No, na make dem write say you no grow pass barrister, abi? You, wait, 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 you, guy, you wan die quick. I dey laugh. Barrister Black. Me, eh? I dey laugh. I don tell una say, eh? Okay, you come spoil this thing wey I wan do now to say sell this land. You come spoil am. Baba, na you I dey look o. You come spoil am, abi? Na you I dey look. Maybe people fit say this land get conflict. Baba, na you I dey look. You, with or without you, eh, I go sell this land. Na you I dey look. With or without you, I go sell this land. Based on we don know each other since, na im make I dey look you. Gabriel, Baba, like say I no know you. Make we dey continue our business wey we dey do for here. Baba, like say I no know you. See, tell your people. This man. Nothing you go fit do. Nothing you go fit do. I dey tell you, na me dey tell you, nothing you go fit do. If this man touch Oga, Oga, wait, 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 no go touch, no go touch. I don't want any fight. I don't want any fight. Who are you? I don't want any fight. Who are you? If this man come close, who are you? If he pass here, I go wound am. Who are you? Wait, wait. You go wound me? Black, I go wound Black, you. On top my land? Black. Try am. See this bastard of a son. Una two no fit just No, try am. settle this thing in peace and harmony. Gabriel, nothing we dey settle. This boy no be my brother. This boy no be my brother. You dey play. This boy, you will not connect. You get luck say I no fit remove this rod. I for don wipe your neck. Right? I for wipe you. Illegitimate son. Dey follow me dey drag property. I for wipe you. See, wetin go happen, eh? This illegitimate son dey follow me dey drag property. Make we dey go. But I wan ask before you go, I wan ask you one question now. Now, you now, as you like this one now, so before una father die, anything happen? Why did he die? What happened? I wan know. I wan say no, I die. Person just wake up one morning, we just sleep for night, no wake up the next morning. I wan say no, I die. If not be suspect, I suspect this one. Yes. If you no get, Wetin, wetin happen here? Wetin happen here? Something dey worry you. Let me. Hey, you dey mad. You wan carry me play? Oga, let's go, let's go, let's go. You wan carry me play?